Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi aqdara lana fi hadhil khalaqah li dzikri maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam sahibus syafa'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun al-hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang jamaah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Barito Liangkang Barat. Yang kami hormati Ibu Lurah, Imam Kelurahan, serta pengurus panitia pembangunan masjid, begitu pula panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seluruh para undangan, ibu-ibu majelis taklim. Semoga hadir dan kumpul kita di tempat ini, namagi-magi addampengetta ri lalenna iye onrongnge, engkai ritu mancaji saba' nassabari nato pada sisokkung sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna saisa itu dibilang sebagai umat salama, baik ri lino makkutoparo lettu ri esso ri Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan bersama dengan seorang sahabat, sahabatna sappisenna tu, namanya Uqail bin Abi Thalib. Iyaro Uqail silessurenna pangulutta Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dalam perjalanannya, Rasulullah ingin membuang hajat. Melo itteme. Tapi degaga onrong mallinrung. Maka apa kata Rasulullah? "Ya Uqail, beritahukan kepada seluruh pepohonan, tumbuh-tumbuhan untuk menunduk. Barakkuammengngi engkai rokok sujui, melo wala allinrung." Maka pada saat itu seluruh pepohonan tunduk, dijadikan Rasulullah sebagai bilik untuk buang hajat. Kemudian melanjutkan perjalanannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa haus, madekkai Nabitta. Aga napodassi alena Uqail, "Ya Uqail, beritakan kepada gunung, narekko engka uwai ilalenna wettanna iyaro bulu'e, maka suruh keluarkan. Podangngi makkeda engka surona Allah Ta'ala madekkai, melo minung." Maka Uqail pun berteriak kepada gunung, "Wahai gunung, ketika di dalam perutmu mengandung air, maka keluarkanlah. Maka sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madekkai, melo minung." Ternyata gunung itu pun berteriak menjawab teriakan Uqail, "Wahai sahabat Rasulullah, eh sahabatna Nabinna Puang Allah Ta'ala, ri lalenna wettakku de'na gaga uwai, marakkoni, kekeringan." Makkeda Uqail, "Pekkogi carana bulu de' gaga uwaina?" Apa kata gunung itu? Sejak turunnya ayat Rasul, sejak turunnya ayat Allah, engka ayatna Puang Allah Ta'ala napaturung, sipungenna turung iyaro aya'e, de' nengka upaja terri, gangkanna metti manengngi sininna uwai iya engkae ilalenna wettakku. Puang Allah Ta'ala. Gangkanna nabawa iyaro gunungnge terri. Ternyata ayat yang turun, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah, 'alaiha malaikatun ghilazun syidad, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Sininna wawang mateppe'e, jagaiwi alemu nennia keluargamu pole ri apinna ranaka. Magi ero apinna ranaka? Yang bahan bakarnya dari manusia dan batu. Pada saat itu kebetulan menangis sehingga cappu wae ilalenna wettanna. Aga hikmana melo yang? Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu menundukkan alam. Taddampengeng kamaraja. Iyaro biasana tu madukka ko masigi itu anak-anak. Jadi narekko engka madukka aja tamparengngi papanna anak memang tu. Taddampengeng. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu menundukkan alam. Yang kedua, aga akkurunna koro? Batu saja menangis ketika turunnya ayat-ayat Allah karena takut akan ancaman itu, bahwa di dalam api neraka bahan bakarnya adalah batu. Batu ini bahan terri. Sementara berapa banyak manusia yang hidup di dunia yang terlena dengan keindahan dunia. Jadi dua hikmah koro. Rasulullah mampu menundukkan alam. Makkedai anre gurutta to panritae, ketika engkau ingin menundukkan alam ke dalam dirimu, sisompuki sibawa Nabitta. Sisompuki sibawa Nabitta, ko sifa'i sifa'na Nabitta. Takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah sesuai dengan akhlaknya Allah. Pekkogi carana, iku ampe-ampena Puang Allah Ta'ala, akkacueki ko Nabitta. Ini salah satu sebab, magi na to mammaulid. Tujuan maulid bukan hanya sekedar datang membawa telur, lesuki mattiwi ki patte, rogi ongkosokna maulid e, Pak, ko iyaro yakkatai. Aga pale, meloki sisompung sibawa Nabitta. Banyak yang beralasan, kita maulid untuk mencintai Rasulullah, menumbuhkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara pada kenyataannya, mega to mammaulu, mammaulu ko pura loro, biasa de nassempajang asara na lesu. Makkogaro yaseng ipoji Nabitta. Engka to tau jokka ko kamponna tauwe mammaulu, tapi sempajang lorona de tona. Engka to tau jokka mammaulu, makanja wettunna melo mammaulu, sisenna lesu sibacci-bacci sibawanna. De nasewa ada panitiana masigi. Magi, degaga tawala tellu. Makkogaro yaseng ipoji Nabitta. Lalu bagaimana caranya kita terhubung dengan Rasulullah? Di antaranya perbanyak salawat. Pamegai salawat. Engka minggu napasaki to panritata, mega tau macca mabbaca salawat, tapi de nassalawat. Mega tau mabbaca salawat, tapi de nassalawat. Bahkan salawat itu dinyanyikan, ya kelong-kelong. Tapi iyaro salawat nabacai, akko mi timunna monro, de siseng-siseng na sisompung sibawa atinna. Makanya ketika membaca salawat, hadirkan Rasulullah di hadapan. Pahadiri Nabitta. Iyanatu ko mabbaca tau ya napau. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipahadiri Nabitta. Wedding ipahadiri Nabitta. Kata Rasulullah, ilalenna hadis, "Ma min ahadin yusalli alayya," de gaga to massalawati aleku, Sangadinna napareuni Puang Allah Ta'ala nyawaku ko tubu untuk baliwi salawatna to massalawat. Setiap detik ada orang yang bersalawat. Setiap menit engka to massalawat. Esso-esso engka to massalawat. Mancaji tanrai Nabitta de namate. Itulah sebabnya ko ibadah sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Magi nakkeda assalamu alaika? Nasaba iyaro Nabitta haderei untuk bali salawat. Iya, pada penting isi satu. Perbanyak salawat. Magi na parellu sisompu Nabitta? Iya manenna sewwa-sewwa. Iya engkae pura sisompu Nabitta. Iya engkae pura sigerru sibawa Nabitta. Pasti mabbarakka. Coba kita lihat kembali kepada sejarah. Iyaro Nabitta ro, duampulengngi ilalenna tampu'na indo'na namate ambo'na. Enneng taung jajingenna namate indo'na. Aruwa taunna yaleng ko nene, 10 taunna yaleng ko amure. Siapa orang-orang yang terlibat dalam perjalanan ini pasti naruntu barakka. Wettunna munga ijajiang Nabitta, ketika Rasulullah dilahirkan, iyaro paneddinna pangulutta Aminah malemme. Madodong. Magi na madodong, ketika mengambil Rasulullah, Nabitta melo napasusu, naingngerassi ambo'na. Gangkanna madodongngi paneddinna Nabitta. Aga naseng pangulutta Aminah, "Ya Syuaibah, iko pasusu yolo." Maka dalam sejarah, indo pasusunna Nabitta yang pertama adalah Syuaibah. Napasusui sekitar 3 hari. Iyaro Syuaibah seorang budak. Budakna alena Abu Lahab. Engka yaseng Abu Lahab, punnai pattellareng yasengnge Abdul Uzza. Purana napasusu Nabitta, lesu bolana Abu Lahab, napodangngi puanna. Jajiwi ureta. Aga naseng Abu Lahab, "Saya bebaskan engkau dari status budak, saya merdekakan." Di dalam sejarah masyhur bahwa karena kegembiraannya lahirnya Rasulullah, maka Abu Lahab memerdekakan budaknya. Makkedai anre gurutta mattasawwufu, alena Syuaibah dimerdekakan bukan karena kegembiraan Abu Lahab. Aga pale, nasaba alena Syuaibah purai sigerru olina sibawa olina Nabitta wettunna napasusu. Barakka'na sigerru sibawa Nabitta. Halimatus Sa'diyah, seorang wanita yang miskin, kasi-asi, makojo. Kamponna marakko maneng salo, marakko maneng taneng-tanengnge. Olokolo'e makojo maneng. Tapi wettunna nenena Nabitta yasengnge Abdul Muthalib sappai indo pasusu. De gaga melo malai, magi. Nasaba iyaro paling indo pasusu ipagaji. Magi de gaga melo malai, Nabitta de gaga ambo'na, Nabitta de gaga waramparanna. Sehingga Halimatus Sa'diyah mengangkat tangannya, maka dia pemalai. Nalai Nabitta, ternyata maccolli maneng aju barakkue. Makkuwe salo metti, macombong manengngi taneng-tanengnge. Artinya apa? Barakka'na engkai Nabitta koro. Ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, mallekke dapurengngi Nabitta lao di Madinah, diikutkan seorang dokter. Duampulengngi Nabitta monro, de nengka namalasa, bahkan de gaga lasa monro di Madinah. Tidak ada penyakit. Makkeda dokter, "Oh, lesu bawanna. De tu gaga ujama, Pak, iyaro Nabitta de nengka namalasa." Makkedai anre gurutta mattasawwufu, jika sekiranya Rasulullah berhijrah ke Madinah, terbebas Madinah dari berbagai macam macam penyakit. Magani kira-kira iyaro idi umma'na Muhammad narekko Nabitta ibolai. Engka mopa laleng kira-kira to malasa narekko Nabitta ibolai. Ega Pak Guru. Alena pangulutta Asma. Engka wajunna ro Nabitta nataro. Iyaro wajuewe, akko engka to malasa, iremme iyaro wajue, yala uwaina mancaji pabbura. Ternyata, yasengnge tawe, engka memeng na wettunna sahabat. Engka memeng na yasengnge tawe. Alena pangulutta Khalid bin Walid di medan perang, de' namelo nanre bangku. De' namelo nanre bangku. Setelah ditelusuri, ternyata engka gemme'na Nabitta nala mennang. Iyaro bajunna ro, baju perangnya Khalid bin Walid, ada sehelai rambut Rasulullah yang dijadikan sebagai benang. Itu bajue, de' namelo nanre api. Aga bettuanna, iya maneng pura sigerru sibawa Nabitta pasti mabbarang. Yalani sennu-sennuangeng idi umma'na. Makkeda, narekko meloki mabbarakka atuo-tuongetta, sisompukki sibawa Nabitta. Salawatki. Makanya ketika ada hajatan, engka lette bola baru, engka mappakkulang, botting baru, oto baru, aga pegau, Pak? Mabbarasanji. Magi nako mabbarasanji? Satu, meloki sisompung sibawa Nabitta. Dua, iyaro Nabitta engka haddese'na. Makkeda, narekko meloko lolongengngi ceddinna teppe'e, tellui pegau. Nomoro seddi, engkako pojiwi Puang Allah Ta'ala sibawa surona, lebbi maloppoi pappojimmu ko Puang Allah Ta'ala sibawa surona dibandingkan laingnge. Engka bola baru to mabbarasanji, aga akkattana. Melo yappesabbiangngi ko Puang Allah Ta'ala, makkeda iyappa to mateppe'ka. Lebbi upoji Nabitta de iye bolae. Makanya ubaca yolo sejarahna Nabitta nappa mabbenni bolae. To mabbarasanji, engka botting baru mabbarasanji. De nipalaboi silemureng bottingnge narekko de napura ibaca barasanji. Makanya ko mallurani, naleggani wajunna mabbarasanji. Aga kattana? E Puang, lebbi upojiwi Nabikku daripada iyewe benengnge. Ubaca yolo sejarahna. Onro pappojikku maddampe-rampe ka yolo, nappa silemu. Engka oto baru, de uwolai otoe, Puang, sangadinna ubaca yolo sejarahna Nabitta. Meloka mappitangngi tanra, maloppoi pappojikku ko Puang Allah Ta'ala sibawa surona dibandingkan warampang. Makanya, iyaro ko mabbarasanjiwi tauwe ko bolata, aja tosi to maccarita. Maka ko nasala mi tero. Iduppai madeceng Pak Imam mabbarasanji. Sisenna lettu'i Pak Imam baca barasanji, aga napegau alena. Alena si marukka bahas si demo. Mademo tauwe, itu sianu, mate sianu. Mabbarasanjiwi tauwe. Makanya iyaro ya biasa mena Pak Imam. Pak Imam, aku kan kopi ki mabbarasanji tanai memang ni punna boleh. Loko kan mengkalinga ya kana de. Ako loko mengkalinga ini jokkaka dengan catatan tunda ko yolo ko marengkalinga. Tapi ako de, ja bawa ni jokka, ko ni kola ubaca ko pada-pada mo. Ita kalepa. Nappi matu bunga ibaca barasanji. Cinampe mabbicara di cedde due. Insyaallah jadi cerita 5 menit menit. Nappi bunga ibaca barasanji, aga napegau punna mulai, Pak. Sibici itu benena. Nabaca ni naseng Pak Imam barasanji. Makkeda maga memangi. Makkeda engka di beccu, asselera jolo jacang. Magi nalosi asselera. Na iyaro pabbarasanji napoji mato iyatu calla'e. Lari barasanji si ibu-ibu e kurus di nasu-nasunna. Engka metto mata-matana tasseddi ko monrinna hordeng. Magani tu, magani tu. Nasaba ibaca ni duanna. Aga napegau ibu-ibu e, Pak. Sibuk ni sere, sokna, sokna. Turu balena, turu balena. Padahal paddoangenna ibaca, magi de' na makkeda amin. Wekka 23 asenna Nabitta. massalawa, idi na tau itanro-tanro. Makanya taddampengeng. Narekko engka tau iteppu asenna Nabitta, na de nassalawa ilalenna, tau tanro-tanro ya. Innal bakhila man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Na iya tau ibilangnge masekke, iyanaritu tau iteppu asekku ri yolona, na de sisa-sisa nassalawa ri seseku. Pasanna Nabi, aga yaseng to sekke? Qaribun minan nar. Nacacca Nabitta to sekke. Jangankan Nabitta, to sekke lagi nacacca padanna to sekke. Iyaro biasa wettu massikola ko pesantren, Pak. Napoda memang tiro gurutta. Baja sangadie na engka to tau yobbi to ustaz-ustaz ko kamponna tau. Narekko loko maccarama, tangngai punna bolae. Yakko masekke i lakkainna, mabessai benena, abbenni, manre ko tu. Tapi narekko mabessai lakkainna, masekke benena, alani pakeammu madde, pake malupu ko tu. Aga bettuanna? Kuncinya ada pada perempuan. Makanya aga naseng gurutta, aja musalai bolamu, sangadinna mubaca seddi surah. Aga ero surah Al-Quraisy, li ilafi Quraisyin, lettu ri cappa. Aga pesanna gurutta, barang siapa yang membaca surah Al-Quraisy, li ilafi Quraisyin, riolo denapa nasalai bolana, nalo sappa nalle hallala'na, dua pole, nomoro seddi, dena namalupu ko kamponna tauwe, yang kedua, dena nametau ko kamponna tauwe. Napasang kiro gurutta. Sura-sura diki, dan dia teman-teman diki yang kira masih di mualatan. Pasisompungi sibawa Nabi. Ketika Aisyah ditanya, "Bagaimanakah sebenarnya akhlak Rasul?" Aga nappebaliang pangulutta Aisyah radhiyallahu anha. Narekko meloko mitai ampe kedona Nabitta, tangngai Akorang. Lihatlah Al-Quran. Magi, de nakedo, de napuada Nabitta sangadinna pole akkoi parentana Puang Allah Ta'ala. Kecuali wahyu. Setelah ditelusuri Al-Quran di dalam kitab Khazinatul Asrar, narampe koro, "Likulli syai'in qalban wa qalbul Qur'ana Yasin." Tungke sewwa-sewwa engka maneng tu atinna. Wa qalbul Qur'ana Yasin, na iya atinna Quran surah Yasin. Itimpa si kitta'na tasawufu. Narampe patafsire koro, makkada, ternyata sebelum langit dan bumi diciptakan, yolo denapa naipancaji lino lollong lise, engka memang na dua surah yang diwahyukan oleh Allah. Surah apa itu? Surah Yasin dan Toha. Tegi monro iyaro surae, ternyata Yasin dan Toha lahir dari Nur Muhammad. Makanya pattarekae, aja musitentang Puang Allah Ta'ala sibawa surona. Imma ki nasaba muteppunna aseng mallahirenna, imma ki nasaba muteppunna aseng rahasiana, imma ki nasaba esso muttama'na nappaseng. Tega aseng rahasiana Nabitta, di antaranya Yasin dan Toha. Narekko kamu ini matu, Pak, gunung itu berhancuran. Cappu maneng bulue, tumpa uwaina tasi'e, teddengi Kurangnge, namo okina nanye to. Tapi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, engka tau yengkalinga mangaji ko ilalenna suruga. Narampe lain anre gurutta, apa yang dibaca orang-orang yang ada di dalam surga sementara Al-Quran sudah hilang? Aga nabaca? Ternyata yang dibaca itu surah Yasin. Makanya mau Abu Bakar, narekko engka tau iwereng petunjuk, iwelangi pammase, istiqomah untuk membaca surah Yasin, itu adalah salah satu tanda lise suruga. Dena ipakedo tauwe istiqomah baca surah Yasin sangadinna lise suruga. Menurut alena Abu Bakar As-Siddiq. Yasin lahir dari Nur Muhammad. Silessureng diki, nennia tomatoa malebbiki iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu tomatoa iya maneng. Nah, bagi-bagi hadir dan kumpul kita bukan hanya sekedar seremonial. Aga pale, ada nilai silaturahmi di dalamnya. Atitta engkaki lisu mainge parenggalang. Ketika berbicara tentang sejarah, kira-kira yapala manenni sejarah? Aga pale gunana to mammauli? Makkeda tomatoatta riolo dua uparai kaina. Maingekko sibawa makkeda inggarangngi, arenggarakko. Aga bettuanna maingekki, arenggarakki? Itu berasal dari satu kata. Inge, aga yaseng inge? Hidup. Magi ero inge e, makkeda tomatoatta riolo hena. Iyatu inge e, iyanatu nola messu muttama nappase. Iyapatu na engka angke'na rupa tauwe, narekko engka iyatu messu muttamai. Narekko de'ni gaga iyatu messu muttamai, de'na gaga angke'na rupa tauwe. Marakai iyatu. Makanya narekko na engka ko naputoto Puang Allah Ta'ala makkenyawa, aggurui mannyawae, agguru toi tuo. Mega tau macca mannyawa tapi de' nissengngi tuo. Mega yaseng macca mannyawa de' nissengngi tuo. Alena yewa mabbali balu, tuli mappangewang mita. Alena yewa mabbali dadu, sining macikke' mi tau. Alena yewa mabbali bola, tungke-tungke tau tuli mangkangaki mappangewang gara-gara soro. Bangsana ye macca bawang mi mannyawa, de' nissengngi tuo. Aggurui mannyawa, agguru toi tuo. Kenapa? Ketika orang berbicara tentang nafas, esso muttamanna nafas e, siaccerengi aseng rahasiana Nabitta ko. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu, pasenna tomatoatta riolo. Baja sangadie engka pappetotolu massungi tatajang. Dua namu rupangekka, rupai lopimmu, rupa toi pabbisemu. Engka tu melo nabbariang Puang Allah Ta'ala kaminang makessing pole ri alena. Rupai lopimmu, rupa toi pabbisemu. Aga bettuanna? Tonangetta na pada itonangi. Olatta na yakkolaki, suketta na yassukeki, aja tabolangi tauwe narekko suketta de' ulle bolai. Wajutta na pada yabbaju. Aja na je tuli minreng waju. Maka to tu lasa ya, taceddi baruga seddi waju. Dua baruga, dua toni waju. Eppa baruga, eppa to waju. Karena de' nalempe sarojena ko. Mani terkadang tuli loki mita anu de'e na pada-pada. Naita tauwe massarang wale lotu, nappa alena de' kamu dalam. Aja na tuli mita anunna tauwe. Aja na tuli mempuru tauwe. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu mendapatkan gelar Habibullah, to ripojinna Puang Allah Ta'ala? Ternyata seddi kuncinna, Nabitta macca tarimai totona. Beccu kopi Nabitta isuro makkampi bembe. Rasulullah tidak pernah mengeluh makkampi bembe Nabitta. Kallolo-kallolo isuro jokka mabbalu ko tanah Syam. Rasulullah juga tidak mengeluh. Jokkai Nabitta mabbalu. Diberikan gelar kenabian sebagai pemimpin. Maddalengngi Nabitta, de', natarima madeceng, nasaba napahang letakkan keinginan Allah di atas keinginan. Paddioloi elona Puang Allah Ta'ala. Aja lalo muterusi elona. Ketika Nabi Ayub alaihissalam diminta oleh istrinya, "Ellauki." Siattaunna tu malasa na de'pa napaja, ko mello doang napaja, iyatu Pak Nabi ni. Aga naseng pangulutta Nabi Ayub. Iya we naseng elona Puang Allah Ta'ala. Jakkamma na mello ka ko Puang Allah Ta'ala napapajaka. Sisala ammani eloku sibawa elona Puang Allah Ta'ala, uruntu'i sussa temmaka-maka. Nabi Musa tidak pernah menyadari bahwa tongkatnya mampu membelah lautan. Aga pale tuli nassorongeng mani makkeda aga elona Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim tidak pernah meminta bantuan makhluk lain. Wettunna melo itu, aga bawang ilalenna atinna Nabi Ibrahim, hasbi Allah. Agi-agi nakkelori Puang Allah Ta'ala, iyanatu jaji. Aga bettuanna, ya guru tarima to. tau. Narekko nappetotorekki Puang Allah Ta'ala maggalung, aja na tempo ri padangkang. Pajakka mana iyatu aggalungengnge laleng mareppe Puang Allah Ta'ala. Narekko engka totota mallakkai padangkang, aja tosi tempuri to mallakkai anggota dewangnge. Nyameng penyewa ya anggota dewan, anggota dewan. Aja na tempuri, iyana totota tatarima. Pada gaga tiwiki masussa sangadinna meloki lesseri totota. Padahal esso-esso ibaca, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah." Wassorongenni sininna sewa-sewa ko yolona Puang Allah Ta'ala. Usorongi waramparangnge, usorongi pakkullengnge, usorongi jama-jamangnge. Purani nassorongeng ko Puang Allah Ta'ala, sisenna sisala sibawa elona nasussai. Padahal salah satu syarat untuk mendapatkan gelar Habibullah, aga napegau Nabitta, tunru-tunrui totota narekko engka nappetotona Puang Allah Ta'ala. Sila-sila mabiki, nanti aku totona mabiki, aku saya Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian, namagi-magi makkeguna lao ri mana, aku itu lao ri alena mabbicara. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.